Coronavirusi nunarsuaq tamakkerlugu aningaasatigut ajornartorsiortitsisoq maanna nunatsinni timmisartortitseqatigiinnut Air Greenlandimut kinguneqartitsivoq. Air Greenlandimimi soraarsitsiortortoqarneratigut atorfiit 75-iniit 100-nut atorunnaarsinneqassapput. Det er smertefuldt. Annernarpoq. Sulisut pikkorissut tunniusimasullu pineqarput. Taamaattumik nuanninngilaq. Inuit innarluutillit illersuisuaniit nalunaarusiaq nutaaq aamma tusagaqarfigissavarput marlunngornermi Qanorooq aallartiinnariartigu. Aarlerigineqartoq piviusunngorpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera timmisartortitseqatigiinnut Air Greenlandimut kinguneqarnerlorujussuarpoq. Kinguneqarnerlorujussuarpoq. Soraarsitsiortortoqartussanngorpoq. Atorfiillu 75-iniit 100-nut atorunnaarsinneqassapput. Air Greenlandip pisortaaneranut suliffeqarfimmullumi ulloq manna nuannerpallaanngilaq. Det er smertefuldt. Annernarpoq. Sulisut pikkorissut tunniusimasullu pineqarput. Taamaattumik nuanninngilaq. Timmisartut ukua qaammatini kingullerni atorneqarpiarsimanngillat aammalu piffissami aggersumi atorneqangaatsiarnissaat ilimagineqarani. Taamaattumik timmisartortitseqatigiit sipaarniarlutik atorfiit 75-iniit 100-nut atorunnaarsinnissaat aalajangiuppaat. Taamaaliornikkummi allatigullu sipaarniartoqarneratigut 225 millioner koruunit sipaarneqartariaqalerput. Det generelle marked efter flyrejser. Covid-19-ip nunarsuarmi tuniluunnera peqqutigalugu timmisartumik angalaniartut ikileriarujussuarput. Angalaniartullu ikileriarujussuarnikuunerat nalimmassarfigisariaqarparput. Atorfiit atorunnaarsinneqartussat Air Greenlandip sulisui tamaasa eqqarsaatigigaanni 20 procentit missaanniipput. Atorfiillu atorunnaarsinneqartussat ilaat inuttaqanngereerlutik. Taakkua saniatigut atorfiit sorliit atorunnaarsinneqassanersut aamma kikkut soraarsitaassanersut pisortaanerup suli oqaatigisinnaanngilaa. Hvis vi taler inden for produktionen, Tunisassiorneq eqqarsaatigissagaanni timmisartortartut, mekanikerit, timmisartumi inuttat, nassatalerisut, nassiussalerisut, timmisartoqarfimmilu sulisut pineqarput. Taakkua annermik tassoortami Airbusimilu sulisuupput. Allaffeqarfimmiittulli eqqarsaatigigaanni tamarmik eqqorneqassapput. Taamaattumik suliffeqarfik tamarmi eqqorneqarpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera timmisartortitseqatigiinnut nunarsuarmi tamaniittunut kinguneqarnerluttareersoq maanna tassa nunatsinni aamma misigineqarpoq. Soraarsitaasullu corona ajornartorsiortitsiunnaarpat utersinnaassasut pisortaanerup neriuutigaa. I forbindelse Angalaniartut amerliartoqqilerpata sulisut taakkua atorfissaqartileqqissavagut. Neriuppunga tamanna piaartumik pisinnaasoq. Neriorsuisinnaanngilangali. Jeg kan ikke love det. Angallattut coronaqalinnginneranut sanilliullugu maanna ikinnerulersimaqaat. Timmisartortitseqatigiillu kaaviiaartitaat corona ajornartorsiortitsilermalli 80 procentip 85 procentillu akornanni appariartut Jakob Nieder Sørensenip siornatigut oqaatigereernikuuaa. Soraarsitsiortornerli billetsit akisunerulinnginnissaannut qulakkeerinninniarnissamut aamma iluaqutaassaaq. Man kan aldrig garantere, at der ikke kommer prisstigninger, og vi Akitsuinnginnissaq qulakkiivillugu neriorsuutigineqarsinnaanngisaannarpoq. Annikitsualunnik akinik qaffaanissaq ilimanaateqarpoq. Uanili naleqqussarnitsinni akinik qaffaarujussuarnissaq pinaveersaartissinnaavarput. Taamaaliussaguttami aamma angalarusukkaluartunut kinguneqarnerluttussaassaaq. Air Greenlandimi atorfiit sorpiaat aamma kikkut soraarsitaassanersut qaammatip uuma naanerani paasineqassasoq Jakob Nitter Sørensenip oqaatigaa. Kikkulluunniit nunatsinniit Danmarkimut angalanissaminnut Air Greenland aqqutigalugu billetsimik inniminniisinnaanngoqqipput. Danmarkimummi angallannerit ippassaq ataasinngornermi atuutilersumi ammarneqaqqipput. Danmarkimiilli nunatsinnukarniartut aatsaat qinnuteqaqqaarlutik tikissinnaasallutik. Innuttaasut nunatsinniit Danmarkimut angalanissaminnit inniminniisinnaanngoqqittut Naalakkersuisut aamma Air Greenland ippassaq nalunaaruteqarput. Innuttaasulli Danmarkimiit nunatsinnukarniarpata namminersorlutik oqartussanut qinnuteqaqqaassapput. Qinnuteqartuni akuerineqartut kisimik nunatsinnukarsinnaasallutik. Angallannerimmi nappaatip coronavirusip tunuliutinnginnissaa anguniarlugu marsip qaammataani unitsinneqarput. Danmarkimullu angallannerit ammarneqaqqinneranut nunatsinnit angalanissat peqqinnissaq eqqarsaatigalugu aarlerinartoqarunnaarneranik peqquteqartoq Naalakkersuisut nittartagaani tunngavilersuipput. Nunatsinnukartut suli misissuiffigineqartarnerisa taakkunannga eqqaamaneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunatsinniit aallartut ataasiakkaat aallaaviatigut eqqaamasariaqarpaat qularnanngitsumik maj naallugu pissutsillu ajorseqqissappata immaqa sivisunermik nunatsinnut utersinnaanissaq periarfissaassanngimmat. Nunatsinniit Danmarkimut angalanerit ammarneqaqqikkaluartut Danmarkip killeqarfii soorlu Sverigemut Tysklandimullu suli matoqqapput. Innuttaasut innarluutillit qanigisaallu Tiliumut saaffiginnissutaanik nalilersuilluni nalunaarusiaq siullerpaaq inuit innarluutillit illersuisuata Tiliup ullumikkut saqqummiuppaa. Nalilersuinermi Kalaallit Nunaanni inuit innarluutillit atugarisaat kiisalu oqartussanut saaffiginninnerminni ajornartorsiutigisartagaat sammineqarput. Nalunaarusiami inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit innuttaasut qaqugukkut siunnersorneqarnissamik ilitsersorneqarnissamillu pisariaqartitsinerannik ataatsimut takussutissiisoqarpoq. Aamma kikkut Tiliumut saaffiginnittarnersut oqartussanullu sorlernut tunngassuteqarnersut nalunaarusiami saqqummersinneqarput. Nalunaarusiami innuttaasut 353-iusut saaffiginnissutaat tunngavigineqarput. Innarluutillit qanigisaat taakkuupput innarluutillit illersuisuanut saaffiginnittartut amerlanersaat. Aamma innarluutilinnut kommunini sullissineq pitsaanerpaanngitsoq innarluutillit illersuisuata nalunaarusiaani siullerpaami saqqummiunneqarput. Nalunaarusiamilu pisortanut innersuussuteqarput. Tilioq innarluutilinnit qanigisaanniillu 2017-imiilli attavigineqartaqaaq. Malunnarpoq aamma amerlinikuupput saaffiginnittut. Innarluutillit illersuisuat Tilioq Sisimiuni allattoqarfeqarpoq. 2017-imilu pilersinneqarnermiit saaffiginnissutit 353-iusut nalilersorlugit nalunaarusiami namminerisamik inuuneqarneq saqqummersinneqarput. Innarluutillillu kisimik Tiliumut attaveqarneq ajorput. Takutippaa qanigisaasut saaffiginnittut tassami 52 procentingajaajusut. Taanna aamma takutitsivoq ilaqutariit nukittuujusut, ikioqatigiittut. Kisiannili aamma aappaatigut takutitsilluni immaqa ilaatigut ilaqutaasut isumalluutaavallaalersoortarput inuk innarluutilimmut. Naak pisortat aamma ikiorsiissutai pisariaqarluinnartut. Ikiorneqarnissaq, pisinnaatitaaffiit pillugit nalornineq aamma pissutsit ilungersunartut pillugit nalunaarutiginninnerit ernumassuteqarnerilluunniit saaffiginnissutini initunerpaapput. Taakkua uteqattaartorujussuupput. Tassa pingajuarterutaa taakkua saaffiginnissutigineqartarpugut. Innarluutillit illersuisuata saaffiginnittut oqartussanit inunnik sullissinermi tunngasuni sumiginnagaasimasutut nalilikkani 50-it Ombudsmandimut naammagittaalliornissaannut siunnersorsimavai. Saniatigullu 43 inunnik sullissinermi naammagittaalliuteqartarfimmut innersuussimallugit. Innarluutillimmi sullinneqarnerat pitsaanerpaanngitsoq Christina Johnsenip maluginiarsimavaa. Kommunimi sullissinerit sivisoorujussuarmik ingerlasarneri. Kinguneqartitsisarput assigiinngitsorpassuarnik. Imaassinnaavoq soorlu førtidspensionimik qinnuteqartoqartoq. Immaqa aanaartoornerup kingunerisaanik. Inuk ingerlariaqqiffissaarutiivittarput ilaannikkut. Sulisinnaanera killeqarujussualerluni, isertitaarulluni, ilaannikkut aamma inimininngaanniit anisitaasarpoq. Allarpassuarnik kinguneqalertarpoq, arriippallaamik suleriaaseqaraanni kommunini. Nalunaarusiami inerniliineq pingaarneq tassaavoq inuit innarluutillit amerlasuut namminerisamik inuuneqarnissamut pisariaqartumik ikiorneqarneq ajortut. Taamaattumik innarluutillit illersuisuata saaffiginnissutit pillugit oqartussanut inassuteqaateqarpoq. Suleriaaseq sukaterneqarsinnaaguni pisortani, soorlu kommunini. Taavalu malittarisassat ersarissut taakkua ingerlanneqarunik. Immaqa uagutsinnut saaffiginnittut ikinnerussapput. Christina Johnsenip erseqqissarpaa tamanit saaffigineqarnissartik ammaffigineqartoq, saaffiginnissutillu paasissutissat pingaarutillit sulinerminni atorluartarnerarpai. Enhance our people-to-people ties. USA-p nunatsinni sinniisoqarfia Issittumi sakkutooqarfimmi Nuummiittumi allaffeqalissaaq. Amerikap sinniisoqarfiani aallartitat atorfillit arfiniliussapput Shungtoilu taakkununnga qullersaasalluni. USA Issittumi sakkutooqarfiup illuanut akiliuteqartassanersoq USA-milu oqartussat illup sinneranut, tassa sumiiffinni assigiinngitsuni illersuisoqarfiup paasissutissiissutigerusunngilaa. Amerikap sinniisoqarfia Issittumi sakkutooqarfimmiinnissaa Danmarkimi nunanut allanut ministeriup Trine Bramsenip KNR-imut uppernarsarpaa. Nunat iligisavut ikiorpavut, soorlu taakku aamma ikioraatigut. Danskit naalakkersuisui USA-p nunatsinni sinniisoqarfiata Issittumi sakkutooqarfiup illuutaani aallaqqaammut allaffeqarfeqarnissaanut akuersipput. Amerikap sinniisoqarfia nunarput ammarpat ammarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qilalukkat qernertat silap pissusiata allanngoriartornerata ilutigisaanik maanna katersuuffigisartakkaminnit sumiiffimmut minnerusumut ukioq 2100 nallertinnagu avannarparterumaartut Ilisimatusarmi nutaami siulittuutigineqarpoq. Tunumilu qilalukkat qernertat avannarpartilereersimasut Ilisimatusarfimmi ilisimatuup Eva Garthip erseqqissaatigaa. Qilalukkat qernertat ikiliartorlutillu avannarparteriartuaarpasipput. Qilalukkat qernertat Kalaallit Nunaata imartaaniittut silap kissatsikkiartornerani tamatumalu ilutigisaanik allanik nerisaqalernerat nerisassaalatsinerallu piniarneqarnerallumi pissutaallutik ikiliartornissaat aarleqqutigisinnaavarput. Taamaattumik qernertat Kalaallit Nunaata imartaaniittut ilaat aarlerinartorsioqaat. Eva Garth oqarpoq. Polar Expo Fishing and Hunting Polar Fishimik maannamut taaguuteqarnikuusoq Issittumi aalisarneq piniarnerlu pillugit saqqummersitsineq Ilulissani ukiamut oktobarip arfernaniit arfineq-pingajuata tungaanut ingerlanneqartussaq aaqqissorneqaleruttortoq Aalborg Kongressi Kulturcenterilu nalunaarput. Palle Jeremiassen, Avannaata Kommuniani borgmesteri, isumalluarpoq. Nuannaarutigaara oqaluttuarisinnaagakku Polar Expo Fishing and Hunting 2020-mut pilersaarutit naak pisut atugaqartitsigaluartut pilersaarutaasutut ingerlammata. Uanga allallu saqqummersitsinissamut attuumassuteqartuusugut isumalluaqaagut. Qilanaaqaagullu ukioq manna saqqummersitsinissamut matut ammarnissaannut. Taama Palle Jeremiassen oqarpoq. Nunatsinni ilinniartunut inissialiortitsinerit sanaartortitsinniarneqarnerat Illuut A/S-imit pilersaarusiorneqaleruttorpoq. Illoqarfinni tallimani ilinniartunut inissialiortitsisoqassalluni. Uku ilinniartunut inissiassat Illuut A/S-imit suliarineqarsinnaalernissaat qilanaarineqarpoq. Siulliit 2022 naammassinissaat naatsorsuutigaarput. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu ilinniartunut inissat katillugit 500 pilersinniarneqarput. Illoqarfinnilu minnerni kollegiat siulliullugit naammassineqarnissaat pilersaarutaavoq. Nuuk aatsaat tamarmik ataatsikkut naammassissapput. Aatsaat immaqa 2023 naammassippat imaluunniit 2024 aallartippat. Kollegianilli attartornissamut isumaqatigiissut ukiup kingulliup affaani atsiorneqarnissaa sulissutigineqarpoq. Atsiorneqartinnagulu kollegiassat sanaartorneqarnissaat ajornarluni. Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatigiissuteqarnissarput utaqqivarput. Ukiuni 30-ni attartornissamut isumaqatigiissuteqarneq taanna aallaavigalugu aningaasassarsiortussaassaagut. Attartornissamut isumaqatigiissut atsiorneqariarpat suliarinnittussarsiuussineq aallartissaaq. Neriuutaavorlu una aasaq ukiamulluunniit sanaartortoqalissasoq. Ilinniartut pisariaqartitaat aallaavigalugit kollegialiortitsisoqarniarpoq. Ilinniartut amerlasoorujussuit meeraqaramik taamaattumik aamma pisariaqartitsinermi, misissuinermi imaat malugineqarsimavoq tassa inissiat ilaqutariinnut tulluartut sanaartornermi aamma ilannguttariaqartut. Taakkua tassa aamma amerlapput aamma pilersaarusiornermi. Ilinniartut ineqarfissaanik sanaartornissaq immikkoortortanut pingasunut agguarneqarsimasoq ukiuni qulini ingerlasussatut takorluugaavoq. Immikkoortorlu siulleq maanna suliatut aallartisarneqarpoq. Massakkut isumaqatigiissuteq naapertorlugu etape 1 aallartissuarput, taava takujumaarparput siunissami qanoq pisoqarumaartoq. Coronavirusi aningaasaqarnikkut ilungersunartorsiortitsinera pissutigalugu nunatsinni aningaasartuutinik appasinnerpaatitsinissaq misissuiffigineqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Sanaartortitsinermi suliffissaqartitsiniarnermut iluaqutaanerpaasussat pingaarnersiuinermi salliunneqassasut naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Ilinniartut inissaanik sanaartortitsinissamut pilersaarut eqqorneqaratarsinnaanera Illuut A/S-imit pissangatigineqarpoq. Pissangavugut taakkua ilaanersut ima soorlu sanaartornissamut kinguartitsinissamut imaluunniit unitsitsinissamut ilaassanersut. Taanna kingusinnerusukkut paasitinneqarumaarpugut qanoq inissisimassanersugut. Illuut A/S Namminersorlutik Oqartussanit 100 procentimik pigineqarpoq. Nunani tamalaani coronavirusimut akiuussutissaasinnaasut misilerarneqaleruttorput. Ilisimatusartut eqimattat 100 missaanniittut akiuussutissaasinnaasumik Ujartuisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Amerikami aamma misileraaleruttorput. Philadelphiami misileraaffigineqartut ilagaat Anthony Campisi taassuma ikiutaasinnaanini nuannaarutigaa. I mean, I may not be able to design a vaccine or Akiuussutissaliorsinnaanngilanga, napparsimmavimmilu sulisinnaananga, kisianni misiliutaasinnaavunga. Amerikami coronavirusimik tunillatsissimasut 1,2 millionit missaanniipput. 70.000-illu toqqutigisimavaat. Amerikamiut peqqinnassamut ministeriata ataani NIH-mi nappaatit tunillannartut pillugit immikkoortortaqarfimmi pisortap misileraanerit neriuuteqarfigai. Hopefully by the time we get to this coming winter. Isumannaatsumik sunniuteqarluartumillu akiuussutissaqarnerluta ukioq paasisimassallugu neriuutigaarput. Europami coronavirusimik tunillatsissimasoq siullerpaaq Frankrigimi januaarip naajartulernerani nassaarineqarpoq. Coronavirusilli Europamut ilimagisamiit siusinnerusukkut angussimasinnaanera Frankrigimi ilisimatuut misissuiffigileruttoraat Frankrigimi peqqissutsimut naalakkersuisoq paasissutissiisoq DRDK allappoq. Angummi puamigut nipitsisoq misissugassamik decembarip 27-ani tigusiffigineqarpoq. Kingusinnerusukkullu misissorneqarnerani covid-19-imik napparsimasoq paasineqarluni. So it's possible that some of these infected Inuit tunillatsissimasut Wuhanimiit Nunanut allanut piffissami tamatumani angalasimasinnaanera periarfissaasinnaavoq. Angut angalasimanngilaq qanorlu tunillatsissimanerata oqartussanit paasineqarnissaa pingaartinneqartoq DR.dk allappoq. Frankrigimi coronavirusimik tunillatsissimasut 25.000-it sinneqartut toqusutut nalunaarsorneqarput. Tysklandimi illoqarfimmi Düsseldorfimi coronap nalaani nalinginnaasumit allaanerusumik katittoqarsinnaavoq. Tassalu silami biilimiiginnarluni filmertarfimmi. Aajukulu Janine Miodonski aamma Philip Scholz borgmesterimit katisinneqartut. Coronavirusip siaruatsaaliornerani killilersuinerit inuillu imminnut qanillinaveersaarnissaannut maleruagassat aamma Tysklandimi atuupput. Uanilu takusinnaavasi katittunut qaaqqusaasut biiliminniit isiginnaartut. Sehr schön, eine coole Aktion. Ajunngivippoq, torrappoq, nuannisaqaanga. Aappariit pingasut silami filmertarfimmi marlunngornermi katipput. Janinep aamma Philippip coronavirusip ulluinnarni siaruatsaaliorneqarnerani killilersuinerit sungiussimanerarpaat katinnertillu. Wir sind super glücklich, dass es so abgelaufen ist. Taamatut katissinnaagatta pilluartorujussuuvugut. Suna tamarmi nalleruminaattutut ippoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.